كل لمحة ونفس عدد ما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, kalau orang yang demikian, yakni kalau orang yang demikian dikira dari bilangan orang-orang yang mendustakan agama, maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli sembahyang, yaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Surah Al-Ma'un ayat 44 hingga 5. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaitu orang-orang yang mengakhirkan salat dari waktunya. Ahmad, At-Tabrani dan Ibnu Hibban dalam sahihnya meriwayatkan bahawa pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebut tentang salat. Baginda bersabda, barang siapa memeliharanya, baginya cahaya, burhan dan keselamatan pada hari kiamat. Akan tetapi, barang siapa yang tidak memeliharanya, ia tidak akan mendapat cahaya, burhan dan keselamatan. Pada hari kiamat, ia tinggal bersama Qarun, Fir'aun, Haman, Ubay bin Khalaf. Abu Ya'la meriwayatkan hadis dengan sanad hasan dari Mus'ab ibnu Sa'ad. Katanya, saya berkata kepada ayah saya, ayah, pernahkah ayah membaca firman Allah, yakni yaitu mereka yang lalai dari solatnya? Siapa daripada kita yang tidak pernah lalai? Siapa daripada kita yang tidak pernah berkata-kata dalam hati ketika salat? Bapanya menjawab, bukan begitu. Maksudnya adalah melewatkan waktunya. Al-wail adalah seksaan yang keras. Ada yang mengatakan bahawa ia adalah sebuah jurang di dalam neraka Jahannam. Kalau gunung di dunia diletakkan di situ, nescaya meleleh kerana panasnya yang luar biasa. Ia adalah tempat tinggal orang-orang yang meremehkan salat dan mengakhirkannya dari waktunya, kecuali orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyesali kelalaiannya. Al-Bukhari meriwayatkan hadis dari Samrah bin Jundab radhiyallahu anhu bahawa pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tadi malam datang dua makhluk padaku. Mereka membawaku. Mereka berkata kepadaku, marilah pergi. Lalu aku pergi bersama mereka. Kami menemui seorang lelaki yang sedang berbaring, sementara orang lain berdiri di atas tubuhnya sambil memegang batu.
Ketika orang itu menjatuhkan batu itu ke kepalanya dan melukai kepalanya, batu itu berguling-guling. Orang itu tidak kembali kepadanya sebelum sembuh luka di kepalanya seperti sedia kala. Setelah itu, orang tadi kembali kepadanya dan melakukan pekerjaan yang sama seperti sebelumnya. Aku bertanya kepada kedua makhluk itu, Maha Suci Allah, apakah ini? Namun mereka hanya mengatakan kepadaku, marilah pergi. Aku pun pergi bersama mereka. Lalu kami menemui seorang lelaki yang tengkuknya ditunggangi seseorang yang berdiri sambil memegang pengait dari besi. Tiba-tiba datang seseorang yang berwajah buruk, lalu mengoyak sudut mulut orang tadi hingga ke tengkuknya, mengoyak hidung hingga ke tengkuknya, dan mengoyak kedua mata hingga ke tengkuknya. Kemudian ia pindah ke sisi yang lain, dan melakukan seperti apa yang dilakukan pada orang pertama. Ia tidak menyelesaikan pekerjaan itu sebelum orang yang di sebelahnya sembuh seperti sedia kala. Setelah itu, ia kembali lagi kepadanya dan melakukan pekerjaan yang sama. Aku bertanya, Maha Suci Allah, apakah ini? Namun, lagi-lagi mereka hanya mengatakan kepadaku, marilah kita pergi. Lalu kami pergi dan menemui suatu tempat yang menyerupai dapur. Tiba-tiba terdengar suara gaduh. Kami melihatnya. Nampaklah di dalamnya sejumlah lelaki dan perempuan yang bertelanjang. Lalu api keluar dari bawah kaki mereka. Setiap kali api itu datang kepada mereka, mereka ketakutan. Aku bertanya kepada kedua-dua makhluk itu, Maha Suci Allah, mengapa mereka? Namun kedua-dua makhluk itu berkata, marilah kita pergi. Kami pun pergi, lalu mendapati sebuah sungai yang mengalir air yang berwarna merah seperti darah. Di sungai itu ada seorang lelaki yang sedang berenang. Ketika sampai di tepi sungai, ia mengumpulkan batu-batu banyak sekali, lalu memasukkannya ke dalam mulutnya. Ia berenang lagi, lalu kembali ke situ. Setiap kali ia kembali ke tepi sungai itu, ia membuka mulutnya, dan dimasukkanlah batu ke dalamnya. Aku bertanya kepada mereka, apakah ini? Mereka berkata, marilah kita pergi. Lalu kami pergi lagi dan mendapati seseorang yang sangat menjijikkan. Tiba-tiba di sekelilingnya muncul api. Aku bertanya lagi kepada mereka, apakah ini? Mereka berkata, marilah kita pergi. Lalu kami pergi menuju taman yang ditumbuhi pohon-pohon yang sangat tinggi. Di tengah taman itu berdiri seseorang yang berbadan tinggi sekali. Hampir-hampir aku tidak melihat kepalanya yang menjulang ke langit. Di sekeliling orang itu, aku melihat ramai anak-anak. Aku bertanya kepada kedua makhluk itu, apakah ini? Mengapa mereka? Mereka berkata kepadaku, marilah kita pergi. Kami pergi lagi. Lalu mendapati sebuah pohon yang sangat besar, yang sebelumnya tidak pernah saya lihat pohon sebesar dan seindah itu. Kedua-dua makhluk itu berkata kepadaku, panjatlah. Lalu kami memanjatnya hingga dapat melihat sebuah kota dengan limpahan cairan emas dan cairan perak. Kami mendatangi pintu kota itu dan membukanya. Pintu itu terbuka. Lalu kami memasukinya. Di situ kami mendapati banyak lelaki. Sebahagian mereka sangat tampan, sedangkan sebahagian lagi kelihatan buruk. Kedua-dua makhluk itu berkata kepada sekelompok orang yang buruk, pergilah dan masuklah ke dalam sungai. Sungai itu seluas samudera dan airnya putih jernih. Mereka pergi dan masuk ke dalam sungai itu. Kemudian mereka kembali kepada kami dan hilanglah keburukan daripada mereka. Mereka menjadi sebaik-baik rupa. Kedua-dua makhluk itu berkata, inilah syurga Aden.
dan inilah tempat tinggalmu. Lalu aku mengangkat pandanganku ke atas. Tiba-tiba aku melihat sebuah istana seperti awan putih. Kedua-dua makhluk itu berkata kepadaku, inilah tempat tinggalmu. Lalu aku katakan kepada mereka, semoga Allah memberkatimu. Biarkanlah aku memasukinya. Namun mereka berkata, kini belum saatnya engkau memasukinya. Aku katakan kepada mereka, pada malam ini aku melihat ketakjuban. Apakah arti semua yang kulihat ini? Mereka menjawab, aku akan mengkhabarkannya kepadamu. Lelaki pertama yang engkau temui sedang melukai kepalanya dengan batu adalah orang yang mengambil Al-Quran lalu menolaknya dan melalaikan solat fardu. Lalu menolaknya dan melalaikan solat fardu. Lelaki yang engkau temui sedang mengoyak sudut mulutnya hingga ke tengkuknya, bibirnya hingga ke tengkuknya, dan kedua matanya hingga ke tengkuknya adalah orang yang berangkat dari rumahnya lalu membuat pembohongan di sana sini. Lelaki dan perempuan yang bertelanjang di suatu tempat yang menyerupai dapur adalah para penzina. Lelaki yang engkau temui sedang berenang di sungai dan memasukkan batu ke mulutnya adalah pemakan riba. Lelaki yang nampak hodoh dan dikelilingi api adalah pemimpin yang zalim. Lelaki yang berbadan tinggi yang ada di tengah taman adalah Ibrahim alaihissalam. Sementara anak-anak yang mengelilinginya adalah setiap anak yang meninggal dunia dalam keadaan fitrah, belum baligh. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, termasuk anak-anak orang-orang musyrik? Baginda menjawab, iya, termasuk anak-anak orang musyrik. Kemudian baginda melanjutkan ceritanya. Kaum yang sebahagiannya berwajah tampan dan sebahagian lagi berwajah hodoh adalah mereka yang mencampurkan amal soleh dan amal keburukan. Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni mereka. Sedangkan dalam hadis yang diriwayatkan Al-Bazzar disebutkan, kemudian Nabi Muhammad SAW menemui suatu kaum yang terus-menerus memecahkan kepala mereka dengan batu dan tidak membuat mereka lemah. Aku bertanya kepada Jibril, Jibril, siapakah mereka itu? Jibril menjawab, mereka adalah orang-orang yang malas mendirikan salat. Ahmad, Abu Dawud dan An-Nasai, Ibnu Majah dan Hakim meriwayatkan bahwa Rasulullah SAW bersabda, amalan hamba yang pertama kali dihisab pada hari kiamat adalah salat. Adalah salatnya. Jika salatnya sempurna, dituliskan baginya sempurna. Akan tetapi jika salatnya tidak sempurna, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, lihatlah, apakah kalian menemui pada hambaku salat sunnah? Sempurnakanlah dengannya salat-salat wajibnya. Demikian pula zakat. Kemudian seluruh amalan dihisab seperti itu. Mereka juga, kecuali Ibnu Majah, meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, amalan manusia yang pertama kali dihisab pada hari kiamat adalah salat. Lalu Tuhan Azza wa Jalla, walaupun dia maha tahu, berkata kepada para malaikat, lihatlah salat hambaku, apakah sempurna atau cacat. Jika salat itu sempurna, dituliskan sempurna. Akan tetapi jika salat itu sedikit cacat, Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat, lihatlah,
apakah pada hambaku ada solat sunnah? Jika ada, sempurnakanlah solat-solat wajibnya dengan solat-solat sunnahnya. Kemudian amalan-amalan lain dihisab seperti itu. Yang kata musannif Tayalis, wallah. Okey, saja kita panjang ya. Kita baca kasi panjang. Selepas ini Walid akan baca saja. Ya. Melengkapkan kajian kitab. Nah, kita akan menggunakan pendekatan membaca dan menterjemahkan dan menghuraikan istilah-istilah yang mungkin kita tidak paham. Ya. Nah, ini kita sampai ke tahap itu sudah. Jadi mudah-mudahan kita yang sudah mengikuti beberapa kitab, kita akan melihat pengajian secara itu, dan ini akan mempercepatkan insya-Allah dengan izin Allah. Okey, jadi kita sambung. Kita sedang bercakap tentang apa? Kita sedang bercakap tentang hukuman bagi orang-orang yang meninggalkan solat. Hukuman, ancaman. Nah, itu istilahnya penterjemah. Ada penterjemah yang menggunakan istilah hukuman. Ada penterjemah yang menggunakan istilah ancaman. Nah, ini berdasarkan kepada metod Al-Quran itu sendiri. Ada berita gembira dan ada berita menakutkan. Ada berita baik, ada berita buruk. Ada berita yang mengembirakan dan ada ancaman. Nah, jadi berdasarkan kepada metod Al-Quran, maka ada para penterjemah, ya, ada para ulama yang membincangkan kitab ini. Mereka mengatakan ancaman bagi orang-orang yang meninggalkan salat. Nah, jadi terserah kita saja. Mau menggunakan istilah hukuman, silakan. Mau menggunakan istilah ancaman, silakan. Ya, dua-dua memberi kebaikan kepada kita. Okey. Kita melanjutkan saja. Sementara kita telah pun berjumpa dengan pandangan-pandangan tabi'in, pandangan sahabat, pandangan perawi-perawi hadis terkait dengan salat. Ya. Banyak juga itu kita jumpa. Walid marking semuanya kalau tengok. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, ada yang dua, ada yang sampai tiga. Nah, kita marking tentang apa? Poin-poin terkait dengan ancaman-ancaman bagi orang yang meninggalkan salat itu. Okey. Nah, jadi malam ini kita lanjutkan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, didatangkan dengan firman Allah. Firman Allah ini adalah surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 5. Yang maksudnya, yakni kalau orang-orang yang demikian dikira dari bilangan orang-orang yang mendustakan agama. Nah, maksudnya apa? Ini tafsirannya. Maksudnya adalah orang yang meninggalkan salat itu termasuk atau terjumlah orang yang mendustakan agama. Adapun isu mendustakan agama itu termasuk dalam isu tauhid, kan? Termasuk dalam disiplin ilmu tauhid, termasuk di dalam disiplin akidah. Nah, kita baca sudah daripada kitab Tuhfatur Raghibin sekurang-kurangnya, ya, mendustakan agama. Kemudian dikatakan mendustakan agama itu mendustakan Nabi. Mendustakan Nabi adalah mendustakan agama. Nah, dari sisi dari sisi kitab kita ini, musannif mendatangkan firman Allah surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 5 ini, dan dia mendatangkan penafsiran. Nah, penafsiran ini benar. Penafsiran ahli-ahli usuluddin. Mereka menafsirkan termasuk mendustakan agama itu adalah orang yang meninggalkan salat. Nah, ada lagi pandangan lain mengatakan termasuk orang yang mendustakan agama itu orang yang meninggalkan 5 perkara rukun Islam. Nah, ada yang menyebutnya begitu. Jadi ini pengetahuan kita ya. Tidak semua orang mungkin mengetahui apa yang kita tahu ini, apa yang kita dengar ini. Syukur pada Allah kerana kita pernah mendengarnya. Dan Walid meriwayatkan apa yang Walid pernah dengar.
Ya. Nah, jadi sekurang-kurangnya kita dapat faham antara tanda mendustakan agama itu adalah meninggalkan solat. Okey? Nah, kita jelas sudah itu. Okey. Kemudian lanjutan ayatnya, maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli sembahyang, katanya. Maka kecelakaan besar bagi orang-orang ahli sembahyang, sebut ahli sembahyang di situ, iaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Jadi kecelakaan besar bagi orang yang lalai menyempurnakan sembahyangnya. Adapun meninggalkan sembahyang itu termasuk mendustakan agama. Jelas ya? Nah, dua hal yang berbeza. Meninggalkan langsung sembahyang, tidak peduli kepada sembahyang misalnya, 5 waktu ya. Tidak peduli kepada sembahyang 5 waktu. Nah, itu mendustakan agama. Itu terkait mendustakan agama. Nah, kemudian sembahyang dia, bukan tidak sembahyang, dia sembahyang, tapi lalai. Nah, lalai itu ya terkait lalai itu nanti terkait dengan kecelakaan besar. Nah, kecelakaan besar inilah yang disebut sebagai hukuman, disebut sebagai ancaman yang kita sebutkan awal tadi. Nah, itulah hukumannya dan itulah ancamannya. Itulah nazir yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maupun melalui surah Al-Maun ayat 45 ini. Jadi pelajarannya di sana apa? Pelajarannya di sana, jangan kita meninggalkan salat. Kerana meninggalkan salat itu termasuk mendustakan agama. Mendustakan agama berarti mendustakan Nabi. Mendustakan Nabi berarti mendustakan agama. Nanti panjang ceritanya, mendustakan wasilahnya begitu begini. Nah, semua itu akan menyebabkan rusak hubungan kita dengan Allah. Ya, menyebabkan rusak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua, kita jangan lalaikan solat. Ya kan? Tentang lalai kita berbincang sudah sebelumnya. Macam-macam pandangan ada. Pandangan tabi'in, pandangan tabi'in, pandangan para muhaddis. Ya kan? Jadi pandangan-pandangan mereka itu membantu kita untuk memahami apa itu lalai. Ya, apa itu lalai dalam solat. Ini berarti bukan tidak solat, tetapi ada kelalaian-kelalaiannya, ada kekurangan-kekurangannya yang tersabit solat itu tidak sempurna. Masya Allah, tabarakallah. Nah, kita pun, Walid pun lalai banyak dalam hal ini. Nah, terus kita lihat lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda terkait dengan surah Al-Maun ayat 4 hingga 5 ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis Nabi menafsirkan ayat itu. Maksudnya apa? Yaitu orang-orang yang mengakhirkan salat dari waktunya. Nah, maksud orang-orang yang lalai. Ya. Jadi kita tulis ya, mudah-mudahan masuk dalam kepala kita terus. Tinggal solat. Ya. Ini mendustakan agama. Oke. Lalai solat. Ini kecelakaan besar. Oke. Nah, yang kita sedang bincang ini adalah lalai solat ini. Sehingga dirujukkan kepada hadis Nabi SAW, lalai bagaimana? Nah, Nabi SAW bersabda, lalai itu adalah, yang dimaksudkan dengan lalai di sini adalah apa? Mengakhirkan solat dari waktunya, mentakhirkan solat, itu istilah kita. Ya, yang dimaksudkan dengan lalai di sini adalah mentakhirkan.
mentakhirkan solat saja. Ya. Nah, nanti kita rujuk kepada fuqaha. Fuqaha mengatakan mentakhirkan solat tanpa uzur yang syar'i, mentakhirkan solat tanpa rukhsah darurah. Nah, itu. Ya. Mentakhirkan solat tanpa rukhsah darurah. Apa itu rukhsah darurah? Keringanan-keringanan yang darurah. Ya, ada keringanan-keringanan dalam kaedah fiqh. Pun begitu, tidaklah sewenang-wenangnya ya kita boleh mentakhirkan. Nah, okey. Kemudian kata musannif Ahmad ay Imam Ahmad radhiyallahu taala anhu, muhaddis yang sangat masyhur ini Imam Ahmad, dan fiqhnya dengan mazhab Hambali. Imam Ahmad At-Tabrani ini imam hadis ya. Ibnu Hibban ini imam hadis juga nih. Dalam sahihnya mereka, masing-masing ada sahihnya ya. Imam Ahmad sahihnya bernama Al-Musnad. Kitab sahih hadisnya. Dia menyusun hadis-hadis, dalam takhrijnya dia mensahihkan hadis itu. Nah, kitab hadisnya nama Musnad, Al-Musnad Ibnu Hanbal. Nah, kalau mau baca kita ada apa ada di rumah kita itu. Kalau mau baca Musnad Ibnu Hanbal. Ya. Kemudian At-Tabrani, Imam Tabrani rahimahullah taala. Dan Ibnu Hibban. Nah, ini semua taiko hadis. Ya, ulama hadis ahli sunnah wal jamaah. Jadi katanya dalam sahihnya, ay sahih mereka. Dalam sahihnya berarti dalam kitab hadis yang disusun oleh mereka. Ya, dalam sahihnya ay kitab hadis yang disusun oleh mereka mereka meriwayatkan pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebut tentang salat. Satu hari baginda bercakap-cakap tentang salat. Dalam riwayat lain mengatakan sepanjang hari itu baginda Nabi SAW seperti sibuk saja tentang salat. Bukan sibuk melakukan salat, tapi sibuk dia bercakap-cakap tentang salat. Nah, dalam riwayatnya menyebut begitu. Baginda bersabda, barang siapa memeliharanya, ay menjaganya salat. Barang siapa memeliharanya, ay menjaganya, ay salat. Ya, itu terkait istilahnya memelihara menjaga. Bagaimana memelihara, bagaimana menjaga. Nanti kaidah itu ada. kata Nabi SAW lanjutannya, baginya cahaya. Orang yang menjaga solat, orang yang memelihara solat, baginya cahaya. Cahaya itu terjemahan. Dalam teks Arabnya, perkataan Arab disebut nur. Hakikatnya nur itu tidak ada terjemahan. Ya, nur. Mana ada terjemahan. Tapi diterjemahkan dengan cahaya itu untuk memberi faham. Hakikatnya, nur itu bukan cahaya. Faham, Rud? Okey. Kemudian katanya, sesiapa yang memeliharanya, ay menjaga salat, baginya cahaya pertama. Yang kedua, burhan. Burhan dengan makna bukti-bukti kebesaran. Burhan ay bukti-bukti kebesaran keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sisi lain dalam tafsiran dikatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menunjukkan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala akan menyingkap tabir hati kita untuk melihat burhan. Itu sisi tafsirannya. Nah, itu. Jadi kalau perkataan burhan saja takut-takut kita nanti tidak faham. Nah, jadi dhabitkan. Ya, maksud burhan di situ ialah Allah menyingkap tabir hati kita
untuk melihat dan merasakan kebesaran dan keagungannya. Itu burhan. Barang siapa memeliharanya, ay menjaganya, ay salat. Baginya, bagi orang yang menjaga salat, cahaya nur. Burhan, nah dengan makna yang kita sebutkan tadi. Dan keselamatan pada hari kiamat. Para ulama dalam menafsirkan hadis ini, mereka menyifatkan keselamatan di dunia juga. Katanya orang yang menjaga salat, Allah menjaga imannya. Ya, orang yang menjaga salat, Allah menjaga memelihara imannya. Atau dalam arti kata yang lain, ada perbincangannya para ulama, bahwa iman itu terpelihara dengan salatmu. Mereka berdalilkan dengan inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegahmu daripada perbuatan fahsya dan mungkar. Fahsya dan mungkar itu mereka simpulkan termasuk dalam hal-hal yang membatalkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti sesiapa yang menjaga salat, Allah menjaga imannya. Ya kan? Okey. Akan tetapi barang siapa yang tidak memeliharanya, sesiapa yang tidak memeliharanya, ay salat, tidak menjaga, ya, tidak peduli. Nah, tadi kita sebut sudah, jika tidak salat, nah itu mendustakan agama. Jika dia salat tapi lalai-lalai saja misalnya, ya kan? Nah, berarti dia berdepan dengan kecelakaan besar. Nah, jadi isu kita di sini adalah lalai itu. Kita bercakap tentang topik lalai-lalai. Nah, jadi termasuk di sana barang siapa yang tidak memeliharanya, nah berarti lalai dia. Tidak menjaganya, berarti lalai dia. Ia tidak akan mendapat cahaya. Dia tidak akan mendapat cahaya. Tafsiran kepada cahaya ini apa ya? Tafsiran kepada cahaya ini adalah sesuatu yang menyuluhmu untuk melihat Allah yang Maha Agung. Ya. Jalalnya, jamalnya, kamalnya. Begitu. Ada juga yang menafsirkan cahaya itu dengan ilmu. Nah, barang siapa yang tidak memeliharanya, ay menjaganya dari kelalaian-kelalaian, ia tidak akan mendapat cahaya. Burhan, ya, termasuk makna tadi ya, burhan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Orang yang tidak menjaga salat, dia tidak dapat keselamatan di dunia dan di akhirat. Berarti di dunia bahaya, di akhirat lebih-lebih lagi bahaya. Nah, kalau tadi oleh sebut di dunia apa? Allah menjaga iman kita. Nah, jika dia melalaikan salat, Allah tidak menjaga imannya. Nah, bahaya kan? Kerana bahaya yang besar itu adalah rusaknya akidah kita. Itu bahaya yang besar. Nah, kita perlu faham itu. Pada hari kiamat, kata Nabi SAW, ini hadis ya, ia ay orang yang melalaikan salat, tinggal bersama Qarun, Fir'aun, Haman, dan Ubay ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf itu bapaknya munafik. Ya. Ubay ibnu Khalaf itu dalam sejarah, dalam sirah Nabawi, dia dikenali dengan kepala ataupun bapaknya munafik. Nah, berarti berdasarkan kepada hadis ini, berarti orang yang melalaikan solat itu termasuk munafik lah. Ya kan? Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan. Kita pun lalai-lalai saja. Panaslah, itulah, inilah.
Ini hari Walid buat kerja cat backhoe daripada pagi sampai petang. Panas bahang saja muka. Tunggu Jul tidak datang, tunggu Mizi tidak datang. Kasihan buat si rantau datang sorang-sorang dia puasa lagi si rantau itu. Kasihan. Ada anak-anak yang tidak puasa tidak datang. Sibuk barangkali wirid, zikir. Kan? Tidak apa-apa. Nah, mau suruh buat air pun kesian. Puasa-puasa semua anak-anak perempuan ni semua. Bini pun puasa. Kan? Itulah. Okey. Kemudian kata musannif Abu Ya'la radhiyallahu taala anhu, tabi'in dia. Tabi'in ahli hadis Abu Ya'la ya. Abu Ya'la tabi'in aliran hadis. Sealiran dengan siapa namanya? Tapi mereka lebih cenderung kepada fiqh. Siapa namanya? Allah lupa. Okey, Abu Ya'la meriwayatkan hadis dengan sanad hasan. Sanad hasannya. Ini sekurang-kurangnya ulumul hadis. Jika kita tahu, faham sudah kita ini. Dengan sanad hasan dari Mus'ab ibnu Sa'ad. Katanya, saya berkata kepada ayah saya. Ya, Mus'ab ibnu Sa'ad itu. Mus'ab bercakap dengan ayahnya Sa'ad. Saya berkata kepada ayah saya, ayah, pernahkah ayah membaca firman Allah Subhanahu wa taala? Mereka yaitu mereka yang lalai dari solatnya. Nah, itu terkait surah Al-Ma'un ayat 4 hingga 5 itu. Mereka yang lalai dari solatnya, dari sembahyangnya. Siapa daripada kita yang tidak pernah lalai? Nah, dia bertanya kepada ayahnya itu. Siapa daripada kita yang tidak pernah lalai? Siapa daripada kita yang tidak pernah berkata-kata di dalam hati ketika solat? Nah, jadi seolah-olah si Mus'ab ini mencari pengetahuan dari ayahnya, sedang ayahnya termasuk sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu, ya, Mus'ab bin Sa'ad. Okey. Jadi dia bertanya kepada ayahnya tentang firman Allah surah Al-Ma'un ayat 45 itu. Kemudian dia bertanya lagi, siapa daripada kita yang tidak pernah lalai? Mesti kita semua lalai kan? Ada kelalaian kan? Nah, begitu maksudnya. Siapa daripada kita yang tidak pernah berkata-kata dalam hati ketika solat? Nah, dia bertanya lagi, Bang. Nah, kalau pertanyaan ini kita jadikan sebagai pengetahuan kita, kita pun sama saja. Mesti ada hati kita ya berkata-kata dalam solat. Tengah solat asar, tiba-tiba teringat dia mengigau. Menjul. Tengah solat asar, tiba-tiba teringat Yana. Tengah solat ke apa, tengah fikir itu ini macam-macam. Bahkan hati kita sendiri, rasa dan perasaan kita sendiri pun berkata-kata ketika dalam solat itu. Bercakap-cakap dia. Okey. Jadi dia bertanya kepada bapaknya Mus'ab, bapaknya Sa'ad. Bapaknya menjawab, Sa'ad menjawab, bukan begitu. Dalam redaksi hadisnya, bukan begitu wahai anakku. Ya. Dalam redaksi hadis ya, redaksi matan hadis. Bukan begitu katanya, bukan begitu wahai anakku. Jadi anaknya Mus'ab itu fahamnya tentang hati yang berkata-kata dalam solat itu sebagai lalai. Ya kan? Hati yang berkata-kata, bercakap-cakap dalam solat itu sebagai lalai. Nah, itu fahamnya Mus'ab. Tetapi ayahnya si Sa'ad menafikan. Katanya bukan begitu wahai anakku. Maksudnya adalah melewatkan waktunya. Maksud melalaikan solat itu menurut Mus'ab, menurut Sa'ad. Menurut Sa'ad ya, anaknya Mus'ab, maksud lalai itu adalah melewatkan waktunya. Jadi kita dapat daripada sahabat, daripada Nabi kita sebut sudah tadi.
mentakhirkan solat pada waktunya, ya kan? Dari waktunya. Dan daripada sahabat, nah kita dapat juga fahaman bahawa lalai itu antaranya adalah mentakhirkan waktunya, waktu solat. Masya Allah, tabarakallah. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat pengajaran daripada Nabi, pengajaran daripada sahabat tentang apa itu lalai dalam solat. Nah, digabung dengan pengajaran-pengajaran sebelumnya. Mudah-mudahan menjadikan kita orang yang berhati-hati. Walid mau pulang sudah ini. Masih lagi lalai saja. Allah. Kemudian kata musannif al-wail. Al-wail. Nah, dalam Al-Quran itu ada ya perkataan al-wail. Wailul likulli humazatil lumazah wail. Nah, pada ayat-ayat lain pun ada menyebut wail. Apa itu wail? Al-wail adalah seksaan yang keras. Ini musannif mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala memaknakan al-wail itu adalah seksaan yang keras. Nah, boleh saja kita sebut seksaan yang keras, seksaan yang dahsyat, ya, seksaan yang keras, seksaan yang dahsyat. Keras pun ada maknanya, dahsyat pun ada maknanya, ya kan? Allah. Yang penting ada satu hadis Nabi SAW ketika membincangkan tentang ini, Syekh kami mengatakan maksud keras, maksud dahsyat, ya, tentang azab itu adalah sesuatu yang tidak dapat digambarkan dengan akal. Jadi kalau disebut azab yang pedih, nah pedih itu tidak dapat digambarkan dengan akal. Dahsyat itu tidak dapat digambarkan dengan akal. Keras itu tidak dapat digambarkan dengan akal. Selagi boleh digambarkan, nah itu tidak cukup dahsyat, itu tidak cukup keras. Begitu. Nah, sampai tidak boleh digambarkan, nah itu yang dahsyat, itu yang keras. Jadi ringkasnya al-wail itu adalah seksaan yang keras, dahsyat kita sebutkan tadi. Ada yang mengatakan bahawa ia adalah sebuah jurang di dalam neraka jahanam, manakala tafsiran lain ada lagi tafsirannya mengatakan bahawa wail itu adalah sebuah jurang di dalam neraka jahanam. Nah, berarti dia sebahagian daripada neraka jahanam. Wail itu jurang-jurang di dalamnya. Ada hadis Nabi SAW menyebut tentang jurang di dalam neraka. Ya, katanya dalam satu hadis, ya, Walid Tupamatan, bahawa neraka jahanam itu ada 7 jurangnya. Setiap satu jurang itu ada 70 jurang. Setiap satu jurang itu ada 70 jurang. Dan setiap 70 jurang itu ada 70 jurang. Nah, tidak habis buat 70. Mau gambar macam mana? Dia tidak boleh gambar, kan? Allah, Masya Allah, tabarakallah. Kemudian katanya, kalau gunung dunia diletakkan di situ, wail. Kalau gunung dunia diletakkan di situ di mana? Al-wail. Diletakkan di al-wail, yang kita terjemahkan dengan jurang itu tadi, atau seksaan yang keras itu tadi. Nescaya meleleh. Allah, tabarakallah. Nescaya meleleh. Nah, meleleh itu membawa maksud cair, kan? Nescaya meleleh, cair gunung itu karena panasnya yang luar biasa. Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lalu, wail itu untuk siapa? Katanya, ia adalah tempat tinggal orang-orang yang meremehkan salat. Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Rupa-rupanya wail itu, al-wail itu tempat tinggal, ya, orang-orang yang meremehkan salat. Allah. Dan meremehkan, ya, meremehkan kita paham kah? Meremehkan. Ya. Lebih kurang.
Ya. Mizi lah itu lebih kurang itu. Kau boleh lebih kurang hal lain mizi, tapi solat jangan lebih kurang ya. Lebih kurangnya 2 rakaat sudah lah. Sembahyang zuhur 2 rakaat saja dia lebih kurang. Jangan mizi. Nah itu meremehkan. Berarti apa ya? Apalagi kita memaknakan meremehkan ini. Menganggap tidak penting. Itu termasuk meremehkan. Ia adalah tempat tinggal. Ia al-wail. Ia al-wail itu tadi ya. Adalah tempat tinggal orang-orang yang meremehkan salat. Dan mengakhirkannya dari waktunya. 2 hal di situ. Meremehkan salat dan mengakhirkan waktunya. Kita pandang dengan 2 sisi pandang ya. Satu, meremehkan salat. Menganggap tidak penting. Meremehkan salat itu adalah isu rasa dan perasaan. Ya kan? Meremehkan salat itu isu kerohanian. Isu perasaan, pahami mi? No. Dan mengakhirkannya dari waktunya. Mentakhirkan solat itu di hujung-hujung misalnya. Nah, aku baik tu, Allah. Dan mengakhirkannya dari waktunya, mentakhirkan solat itu. Jadi 2 hal. Meremehkan. Dan yang pertama meremehkan solat. Yang kedua mengakhirkannya dari waktunya. Nah, 2 keadaan ini akan tinggal di al-wail di hari akhirat pula. Allah, mudah-mudahan Allah ampunkan Walid. Kemudian katanya kecuali orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyesali kelalaiannya. Nah, jadi menuntut taubat itu. Sebab itu para ulama sepakat saja dalam hal salat menuntut kita bertaubat sentiasa mizi. Ya, para ulama sepakat itu. Kita akan jumpa di dalam mana? Jika tidak salah Walid dalam Tanbihul Ghafilin ada nantinya. Nah, tentang hal salat menuntut kita sentiasa taubat saja. Sampai-sampai ada para awliya Allah SWT. Dia mengarang mengarang bait doa, ya kan? Bait doa. Siapa? Ibnu Athaillah Iskandari sendiri. Ibnu Athaillah Iskandari dalam Hikam di ujungnya ada bab doa, ya kan? Nah, dia menyusun doa terkait dengan salat ini. Bertaubat dia, ya Allah, aku taubat daripada salat yang lalai. Ya Allah, aku taubat daripada salat yang begini, yang begitu. Salat saja dia. Faham tak? Nah, berarti dalam hal salat ini, kalau kita katakan kita perlu secara khusus minta ampun kepada Allah SWT, faham tak? Nah, kita boleh minta ampun secara umum, betul? Ya Allah, ampunkanlah segala dosaku, astaghfirullahalazim min kulli zambin wa atubu ilaik. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosaku dan aku bertaubat kepadamu ya Allah. Misalnya kan, segala dosa-dosa berarti umum begitu. Tetapi dalam perkara salat, ya, para ahli wara dalam perkara salat, mereka mendoakan secara khusus, faham tak? Faham Jul? Nah. Ya, kita dalam banyak keadaan kita doa umum begitu saja. Nah, di situ menggambarkan tidak waraknya kita. Yang sebetulnya sebagusnya adalah kita minta ampun, kita bertaubat pun secara khusus, tahu kan? Ya Allah, aku bertaubat ya Allah dengan mataku yang bermaksiat. Hari ini, kemarin dulu, misalnya, ya Allah, aku bertaubat daripada hatiku yang bermaksiat padamu ya Allah. Ya Allah, aku bertaubat daripada akalku yang bermaksiat padamu ya Allah. Nah, begitu lebih bagus, tahu kami sih.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kira pukul rata semua. Macam borong ikan saja. Ya. Nah, kita cerita tentang apa? Kita cerita tentang ahli luar. Yang kita perlu mengambil teladan dari mereka. Nah, mereka ternyata dalam hal-hal taubat, mereka mengkhususkan lebih-lebih lagi salat. Ya. Masya Allah, tabarakallah. Jadi pengajarannya apa? Pengajarannya tentang salat ini kita berhati-hati. Munasabah kan? Telefon kita pun kita berhati-hati. Jaga saja telefon kita. Cover cat, hilang cat sikit di cover tu apa? Nah, beli cover lain. Satu orang telefon sampai 3-4 cover. Doraemon ada, Pokemon ada, apa lagi? Macam-macam. Naruto ada. Kan? Jadi kita jaga saja telefon kita. Padahal telefon kita tu berapa ringgit saja. Bukan berapa ringgit, ratus-ratus juga kan. Aku pun tidak tahu telefon ini. Tidak ikut perkembangan. Kan? Kita jaga saja. Kelabu sikit kita pun lap. Sentiasa simpan saja. Sentiasa. Kan? Kenapa? Karena telefon itu adalah alat hubungan kita dengan orang-orang tersayang, gitu kan, Tina? Nah, solat kita pun sepatutnya begitu. Solat itu adalah alat perhubungan kita dengan zat yang tercinta, Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, kita perlu belajar, Pak. Walid bukan bercakap kerana Walid bagus kan, tidak. Walid pun belajar. Walid akan belajar, Pak, untuk ini sebelum mati, tahu tak? Allah, Masya Allah. Jadi katanya, kecuali orang-orang yang bertaubat kepada Allah, mudah-mudahan kita jadi orang yang bertaubat, bah, terkait solat kita saja. Nah, hal-hal lain itu menuntut taubat juga. Tapi kita khususkan ya, dalam perbincangan ini, kita khususkan hal terkait solat. Nah, dengan kita mengadaptasi sikapnya Ibnu Athaillah Iskandari. Sebenarnya banyak para awliya Allah SWT memang mereka bersikap begitu. Hanya saja Ibnu Athaillah Iskandari itu merakamkan doa di dalam kitabnya Hikam. Kan? Nah, dalam doa itu dia menyebut langsung tentang salat. Ya Allah, aku bertaubat kepadamu terhadap solatku yang lalai, solatku begitu, solatku begini, macam-macam. Nah, kalau ukur dengan kita, Walid tidak pernah lagi berdoa begitu. Pukul borong macam boleh cakap saja tadi. Tahu tak pukul borong? Ikan kembung, ikan kayu, ikan apa semua pukul borong saja. Macam itu saja. Nah, mulai hari ini, malam ini, nah kita khususkan tentang solat ini. Okey. Kemudian katanya apa? Dan menyesali kelalaiannya. Nah, nama taubat itu menuntut kita menyesal kan? Salah satu rukun taubat dari hal apapun. Nah, salah satu rukunnya adalah menyesali. Nah, ketika itu kita pun perlu menyesal, Pak. Menyesal dulu waktu-waktu kita yang lalu, solat kita begitu begini, dengan Mizi. Kan Mizi kan? Menyesali rasa bersalah, gitu kan? Allah, Masya Allah. Kemudian katanya Al-Bukhari, Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Nah, ini imam besar hadis. Dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, beliau menempati ranking pertama dari sudut hadis-hadis yang disusun dan kesahihan hadis dalam Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, kecuali datang Wahabi saja. Wahabi ini dia kritik yang disusun oleh Bukhari pun dia bilang tidak sahih, banyak palsu lah, itulah inilah. Albani menolak lebih 1.500 hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari dengan Albani jauh langit dengan bumi, dari segi keilmuan. Kemudian dari segi dekatnya dengan tabi'in. Nah, sudah barang tentu Imam Bukhari kan? Imam Bukhari lebih dekat dengan tabi'in berbanding Albani. Albani tahun 1985 meninggalnya. Lahir pada tahun 19 berapa lah, walaupun tidak ingat.
Nah ini cerita 1900. Imam Bukhari 700 hijrah, 500, 700 hijrah. Tahukah? Nah mereka lebih dekat dengan tabi'in. Mereka lebih dekat dengan, kalau dia tabi'in berarti dia dekat dengan tabi'in. Di mata rantai daripada Rasulullah kepada sahabat, sahabat kepada tabi'in itu dekat dengan beliau. Sudah barang tentu beliau lebih mengenali perawi-perawinya, betul? Berbanding Albani. Nah tiba-tiba datang Albani, dia menolak, menafikan. Yang disahihkan oleh Bukhari bilangnya palsu. Begitu begini alasannya. Mana boleh terima begitu kan? Sedang dia sangat jauh dengan perawi-perawi hadis. Nah, bila menyebut Albani, dia adalah rujukan kelompok-kelompok Pak Wahab. Okey. Nah, boleh sebut fakta ya. Okey, jadi terus. Jadi Al-Bukhari, Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, namanya Ismail bin Ali, Muhammad Ismail bin Ali Al-Bukhari. Ini namanya kan? Muhammad Ismail bin Ali bin Isa Al-Bukhari. Bukhari itu nama tempatnya, Bukhara. Boleh pernah sampai ke Bukhara. Di dalam, sekarang duduk di dalam Uzbekistan. Itu. Okey. Al-Bukhari meriwayatkan hadis dari Samrah Ibnu Jundab. Ini sahabat. Namanya Samrah. Nama macam perempuan. Tapi lelaki ya. Samrah Ibnu Jundab radhiyallahu ta'ala anhu. Bahawa pada suatu hari Rasulullah SAW bersabda. Nah ini kisah panjang, Walid baca sudah tadi. Walid tidak perlu baca lagi ya. Nah, Walid baca tentang riwayat saja. Bila riwayat berarti sanadnya berhubung dengan kita. Jadi, satu hari baginda Nabi SAW bersabda. Panjang ceritanya. Ya, hadis ini datang daripada Samrah bin Jundab. Kemudian diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Hadis sahih. Ya. Nah, tentang Nabi SAW bercerita. Dia dibawa oleh makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada suatu malam. Dalam tafsir hadis mengatakan makhluk Allah itu adalah para malaikat. Ya kan? Dalam tafsir hadis menyebut makhluk Allah itu adalah malaikat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang datang membawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secara jaga. Bukan tidur ya, bukan mimpi ya. Walaupun ada yang mengatakan ini adalah mimpi. Rasulullah SAW bermimpi. Hakikatnya para ulama hadis mengatakan bukan mimpi. Jelas ya? Nah, orang yang mengatakan mimpi antaranya adalah kelompok-kelompok Qadariyah dan Jabariyah. Namanya apa? Pemuka Qadariyah, pemuka Jabariyah itu. Lupa namanya. Ya. Nah, mereka mentakwilkan hadis ini bahawa Nabi SAW bermimpi. Dan kemudian mereka mengatakan mimpi adalah mainan tidur. Tidak boleh dijadikan sebagai alasan. Sedang ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawa Nabi SAW tidak bermimpi. Nabi SAW secara jaga didatangi oleh malaikat, 2 malaikat dan membawanya. Okey? Nah, itu terkait dengan hadis ini. Nah, jadi hadis ini kita baca surah tadi, panjang lebar. Kita terus ke muka surat 165 saja. Ya, muka surat 165. Nabi ditunjuk dengan beberapa keadaan. Ya, nah keadaan itu disebutkan di dalam paragraf kedua itu. Mereka menjawab. Nah, mereka itu siapa? Para malaikat. Ketika Nabi bertanya, ketika dalam perjalanan, nah Nabi bertanya, mereka tidak menjawab. Tengok dan pergi lagi, tengok dan pergi lagi, tengok dan pergi lagi. Begitu saja. Kan? Sehingga sampailah ke suatu tempat yang disebut sebagai syurga Aden. Nah, di situ barulah mereka bercakap dengan Nabi SAW, menceritakan kepada Nabi SAW. Nah, inilah ceritanya. Mereka menjawab, aku akan mengkhabarkan kepadamu
Nah, mereka mengatakan bahawa aku di situ adalah malaikatnya. Malaikat yang membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, katanya aku akan mengkhabarkan kepadamu, aku akan bercerita kepadamu tentang apa yang kita lihat itu tadi. Nah, katanya lelaki pertama yang engkau temui, ya, dalam hadisnya Nabi berjumpa dengan seorang lelaki yang sedang melukai kepalanya dengan batu, pegang batu, dihentak di kepalanya berdarah. Kemudian sembuh dia, ambil lagi batu, hentak kepalanya berdarah, sembuh, ambil batu lagi. Nah, begitu bah. Ya, dalam hadis yang kita baca tadi. Jadi katanya lelaki pertama yang kau temui sedang melukai kepalanya dengan batu adalah orang yang mengambil Al-Quran lalu menolaknya dan melalaikan solat fardu. Nah, orang yang mengambil Al-Quran, makna mengambil Al-Quran di situ adalah mengenali Al-Quran. Tahu dia Al-Quran. Nah, sebab itu kita belajar ya. Walid langsung tidak langsung, Walid belum mengajar kamu orang doktrinnya. Ingat lagi kami Mimi, aku pun tidak tahu, lama sudah tidak tanya. Al-Quran itu apa Mimi? Aku kasihan pasal kau puasa saja ini hari Taukah. Jika kau tidak puasa ini aku marah sudah. Al-Quran itu apa? Nah, kau jawab dengan yakin bahwa ilmu sudah ada. Sudah kuajarkan semua. Al-Quran itu mukjizat. Mana ada kami nafikan Al-Quran itu mukjizat Mimi? Itu semua orang tahu saja Al-Quran itu mukjizat, tapi ada istilahnya Mimi. Ada istilahnya yang Walid ajar kamu orang. Yang mana istilah itu kamu orang yang belajar saja tahu bah. Yang tidak belajar dia tidak akan tahu. Betul kan? Nah. Itu membezakan kita yang belajar dengan yang tidak belajar. Orang yang tidak belajar, Al-Quran itu apa? Al-Quran itu mukjizat. Mukjizat itu apa? Al-Quran. Al-Quran itu apa? Mukjizat. Mukjizat itu apa? Al-Quran. Nah, tidak ada penjelasan ilmiah. Kan? Nah, pandai kau Mimi. Betul yang kasih tahu kau. Kan? Betul kah? Okey. Nah, Al-Quran itu adalah petunjuk. Ada maknanya kan Mimi? Ada maknanya tersendiri kan? Nah, kemudian di samping Al-Quran itu ada hadis. Ada yang menyebutnya sunnah. Nah, sunnah itu apa betul? Nah, sunnah itu adalah penunjuk. Jadi perhatikan doktrin ini. Walaupun kita lihat simple begitu saja, tetapi itu adalah doktrin ya, doktrin penting. Quran, petunjuk. Nah, ada maknanya tersendiri. Hadis ataupun disebut sunnah, nah itu penunjuk. Doktrin ini penting. Kenapa penting? Yalah, nanti kita akan berjumpa dengan metod-metod kefahaman yang menuntut kita menggunakan istilah ini. Faham tak? Walaupun umumnya menyebut petunjuk. Nabi pun petunjuk, Quran pun petunjuk. Itu secara umum ya. Nah, tapi secara khusus atas nilaian ilmiah. Nah, Al-Quran itu petunjuk. Ada maknanya. Kemudian hadis itu penunjuk. Ada maknanya. Betul Mizi? Nah, silakan Mizi. Kau kasih tahu. Petunjuk itu apa maknanya. Kau puasa ini hari kah? Wah, aku marah kalau kau tidak tahu. Nah, kau mau cakap macam mana kau cakap? Kau cakap macam kau bercakap dengan orang yang tidak tahu. Begitu. Belajar dari sekarang.
Okey. Peta apa? Peta apa? Al-Quran umpama peta. Peta apa? Kurang-kurangnya apa? Peta yang menunjukkan satu perjalanan begitu kan? Satu perjalanan hidup daripada dunia dan destinasi yang dituju, yaitu akhirat. Kasih sedap sikit Bamizi. Kau ini keras macam kayu saja. Kasih seni-seni begitu. Terus lagi. Nah, sekurang kau jangan ingat penunjuk itu kompasnya. Nah, majas saja. Okey, terus. Destinasi yang dituju. Aku ni kau ini ayat perempuan saja kau pandai ni. Ayat ini kau tidak tahu. Game saja. Aku tengok kau ayat dalam WhatsApp itu bukan main lagi. Tiada sudah? Okey. Alhamdulillah. Okey. Nah itu. Ya. Jadi apabila kita menyebut apa tadi? Kita menyebut lelaki pertama yang engkau temui wahai Muhammad yang sedang melukai kepalanya dengan batu adalah orang yang mengambil Al-Quran. Nah, makna mengambil itu kita katakan tadi apa? Nah, mengenal dia Al-Quran sebagai petunjuk. Ya, dia mengenal Al-Quran sebagai petunjuk. Nah, siapa yang tidak tahu bahawa Al-Quran sebagai petunjuk? Bagi orang Islam, bagi orang yang beriman, Al-Quran itu petunjuk. Semua orang tahu. Lalu menolaknya. Dia menolak petunjuk itu. Al-Quran menunjukkan begini. Al-Quran petunjuknya begini. Nabi menunjukkan begini misalnya. Lalu menolaknya, dia menolak. Menafikan, menolak, menafikan, mempersendakan. Ini terkait usuluddin ya. Kita belajar sudah itu tentang mendustakan, ini kan? Perkataan mendustakan, nanti di sana ada menafi, menolak, mempersenda, apa lagi lupa sudah. Membantah, ya kan? Itu. Lalu menolaknya, menolak petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itu yang dilihat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang lelaki memecahkan kepalanya dengan batu. Dia ambil batu, dia pecah kepalanya sendiri. Meraung-raung sendiri, sakit sendiri. Kemudian sekejap hilang, ambil lagi batu, begitulah seterusnya. Nah, rupa-rupanya kerana dia menolak petunjuk Al-Quran. Tidak mau ikut Al-Quran dia. Lagi, dan melalaikan solat fardu. Masya Allah, tabarakallah. Melalaikan solat fardu. Nah, kisnya dirujuk kes tadi. Makna melalaikan itu ya. Aduh, aku yang kena itu Mizi. Sampai di sini aku yang kena apa? Lalai saja. Masya Allah. Mudah-mudahan Ramadan ini datang boleh latih. Walid mau latih diri Walid. Untuk tidak lalai. Mau kami Mizi? Sama-sama kita latih boleh kah? Malam kita qiyamul lail. Malam kita qiyamul lail. Solat tarawih saja. Habis 20 rehat. Lepas rehat solat tarawih lagi. 20 lagi. Boleh tak? Boleh lah. Okey, kemudian lelaki yang engkau temui sedang mengoyak sudut mulutnya. Ini yang kedua itu. Lelaki yang kedua. Ya, lelaki yang engkau wahai Muhammad. Lelaki yang engkau hai Muhammad temui. Sedang mengoyak sudut mulutnya hingga ke tengkuknya. Bibirnya hingga ke tengkuknya. Dan kedua matanya hingga ke tengkuknya. Dia koyak mulutnya apa? Koyak mulut sendiri. Koyak sampai koyak begitu. Koyak matanya koyak sampai begitu. Meraung-raung dia.
Dia kesakitan, tetapi dia sendiri yang melakukannya. Mana mau gambarkan, aku pun tidak tahu. Tapi dahsyat kan? Nah. Apa lagi? Mengoyak sudut mulutnya hingga tengkuknya, bibirnya. Nah, itu bibirnya ke tengkuknya, kedua matanya, koyak matanya ke tengkuknya. Nah, kenapa orang ini? Orang yang berangkat dari rumahnya. Berangkat ai keluar. Ini bahasa Indonesia, ini berangkat-berangkat kan? Berangkat ai keluar dari rumahnya. Keluar saja dari rumah, lalu membuat pembohongan di sana sini. Keluar saja dari rumah, berbohong. Nah, ini terkait dengan cakap bohong, sembang bohong, semua bohong saja kerjanya. Kan? Allah, Masya Allah, ya Allah. Nah, jangan bohong ini ya. Jul, rantau. Jangan bohong, Bang. Perempuan-perempuan semua ini, anak-anakku ini, jangan bohong ya. Nah, jangan bohong orang beriman dan jangan bohong Allah dan Rasul. Nah, jadi rupa-rupanya dia yang mulutnya begitu dikoyak-koyaknya dalam keadaan kesakitan sendiri itu rupanya dia berbohong, suka berbohong. Atau menyebarkan pembohongan begitu. Allah. Lagi lelaki dan perempuan. Yang ketiga dijumpai oleh Nabi. Lelaki dan perempuan. Jadi walid dhabit dulu ya, satu. Yang kedua ini. Nah, ini yang ketiga. Ya. Lelaki dan perempuan yang kau lihat wahai Muhammad bertelanjang di suatu tempat yang menyerupai dapur, ya. Mereka bertelanjang di suatu tempat, lelaki dan perempuan, yang menyerupai dapur. Tempat itu menyerupai seperti dapur. Bukan dapur kita ya. Nah, dapur bagaimana Walid pun tidak tahu. Ya. Tempat itu seperti dapur. Panas, terbakar, begitu mungkin. Siapa itu? Adalah para penzina. Adalah para penzina. Orang yang suka berzina, Pak. Allah. Nah, itu pun serupa saja. Mereka yang memasang api dan mereka memanggang diri mereka sendiri seolah-olahnya begitu. Kan? Memanggang diri sendiri. Mereka memasang api menjadi kawah api, ya, menjadi apa ya? Memasang api saja kita sebutkan. Nah, kemudian mereka memanggang diri mereka sendiri, Pak. Lelaki dan perempuan. Nah, rupanya mereka adalah penzina. Terus yang keempat, lelaki yang kau temui sedang berenang di sungai. Lelaki yang kau temui, wahai Muhammad, sedang berenang di sungai dan memasukkan batu ke mulutnya. Dia berenang di sungai. Dia berenang, jumpa batu, masukkan batu dalam mulutnya. Sakit dia. Dia apa ya? Mau masukkan batu dalam mulut, sakit dia itu. Menjerit-jerit dia sakit. Masukkan lagi. Berenang lagi. Masukkan lagi. Dapat batu, masukkan lagi. Dia masukkan batu di dalam mulutnya. Dalam keadaan masukkan batu dalam mulutnya sendiri ya. Sendiri. Dalam keadaan penuh kesakitan. Penuh seksa. Siapa dia itu? Adalah pemakan riba. Nah, orang yang makan riba saja kerjanya. Tentang riba ya. Masya Allah, tabarakallah. Ini pun satu hal yang kita perlu berhati-hati. Okey. Yang kelima. Lelaki yang nampak hodoh. Ya, lelaki yang nampak hodoh dan dikelilingi api. Yang Nabi SAW melihatnya, wahai Muhammad, kau lihat itu. Hodoh saja lelaki itu. Dan dikelilingi oleh api. Buruk saja rupanya. Dan dia dikelilingi oleh api. Itu adalah pemimpin yang zalim. Ya, pemimpin yang zalim. Nah, kurang-kurangnya kita dengar juga hadis sudah kan. Nanti mana tahu rantau jadi pemimpin. Ketua apa. Mana kita tahu dia kan. Nah, jangan zalim rantau.
Pemimpin yang zalim ini siksaannya tokah. Jangan. Nah, yang keenam, lelaki yang berbadan tinggi yang ada di tengah taman itu adalah Sayyidina Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Itu ditemui oleh Nabi SAW. Lelaki yang berbadan tinggi yang ada di tengah taman adalah Sayyidina Nabi Ibrahim alaihissalam. Sementara anak-anak yang mengelilinginya adalah setiap anak yang meninggal dunia dalam keadaan fitrah, yakni belum baligh. Nah, itu ditemui oleh Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, dalam perjalanan yang dibawa oleh dua malaikat itu. Nah, jadi belum habis lagi. Seorang sahabat bertanya, nah ketika Nabi SAW sampai di situ penceritaannya, seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, termasuk anak-anak orang musyrikah?" Ya. Ya. Baginda menjawab, "Ya, termasuk anak-anak orang musyrik yang meninggalnya sebelum baligh." Nah, sebab itu dalam fatwa Ahli Sunnah wal Jamaah, anak-anak yang meninggal sebelum baligh maka dia beriman. Itu fatwanya Ahli Sunnah wal Jamaah. Berdasarkan kepada hadis ini dan berdasarkan kepada hadis-hadis yang lain. Ya, anak-anak musyrik sekalipun. Nah, itu cerita musyrik, ya kan? Ya. Kalau dalam konteks kita, nah anak India kah, anak Hindu kah, mak bapaknya Hindu kah, mak bapaknya Buddha kah, mak bapaknya Kristen kah, meninggal anaknya sebelum daripada balighnya, berarti sebelum daripada ditaklifkan dengan taklif syarak, maka mereka adalah beriman. Ya, itu sisi Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, sebab itu dalam konteks fiqhnya, sekiranya kita berjumpa dengan satu mayat budak yang pada keyakinan kita belum baligh dan tidak ada siapa pun menuntutnya, nah kita wajib kebumikan dia seperti orang Islam. Sekalipun kulitnya itu seperti India, misalnya. Ya kan? Kalinya pun kulitnya itu seperti apa, kita kena kebumikan seperti orang Islam, sembahyangkan dan sebagainya. Jelas ya? Nah, itu secara tidak langsung pelajaran kita. Okey. Kemudian baginda melanjutkan ceritanya. Selepas daripada pertanyaan itu, baginda melanjutkan cerita. Kaum yang sebahagiannya berwajah tampan, itu termasuk yang dilihat oleh Nabi. Kaum yang sebahagiannya berwajah tampan dan sebahagian yang lain berwajah hodoh adalah mereka yang mencampurkan amal soleh dan amal keburukan. Nah, ini mencampurkan amal soleh baik campur buruk, bah. Ini pun Nabi jumpa kan? Dalam riwayat tadi kita baca, Nabi berjumpa dengan sekelompok kaum, satu kaum yang ada yang tampan, handsome, kemudian ada yang hodoh, ya, di suatu tempat dalam keadaan-keadaan yang mereka sendiri terseksa dengan keadaan mereka. Kenapa begitu? Rupa-rupanya mereka adalah kaum ataupun orang-orang yang mencampur adukkan amal soleh dengan amal keburukan, mencampur adukkan baik dan buruk. Sembayang juga, nombor ekor main juga, ya kan? Islam juga, arak togok juga, Pak. Ya kan? Jenis begitu, campur aduk di antara yang hak dengan yang batil. Nah, kita belajar sudah tentang itu kan? Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Jangan kamu campur adukkan dalam hidupmu. Nah, kalau dihalusi dalam fikiranmu, dalam perasaanmu, dalam tingkah lakumu, kan? Sepanjang hidupmu, antara yang hak dengan yang batil. Jangan campur aduk. Yang hak-hak saja. Yang hak itu daripada Allah Subhanahu wa taala, al-haqqu min rabbik. Yang hak itu daripada Rabb, daripada Allah Subhanahu wa taala. Fala takunanna minal mumtarin. Janganlah kamu menjadi orang yang berpaling daripada hak itu. Kau berpaling daripada hak, kau jatuh dalam batil. Nah, kau campur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Nah, inilah yang dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, Masya Allah. Jadi kita belajar untuk tidak campur adukkan, Mizi, ya. Nah, yang batil kita tinggalkan, yang hak kita tinggikan. Nah, begitu, Mizi. Betul kan, Mizi? Nah. Jadi menikah itu hak, Mizi. Menikah itu adalah hak.
kacau-kacau anak dara orang tepi jalan itu batil. Jadi kita tinggalkan. Walid pun tinggalkan sudah. Nah, aku pun kacau anak dara orang juga, bah dulu miji tahu kah? Kacau mamamu. Masa itu belum mama, bah. Aku kasih dia bunga. Bunga plastik bah aku kasih. Bunga plastik emang kan? Bunga plastik bah aku kasih. Aku ingat lagi itu. Allah. Tapi aku niat bagus wah, aku niat mau menikah atau kah Mizi. Kau jangan hina aku ya. Okey. Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni mereka. Jadi apabila wajahnya apa ya? Apabila wajahnya tampan, nah baru itu mereka mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Apabila wajah mereka terus hodoh, nah itu berarti mereka tidak mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala berdasarkan hadis itu. Jadi sebagusnya apa? Jangan campur aduk di antara yang hak dengan yang batil. Kita buat yang hak saja. Ya kan? Batil kita tinggalkan. Okey. Sedangkan dalam hadis yang diriwayatkan Al-Bazzar disebutkan orang lain yang meriwayatkan. Tadi kita sebut Bukhari ya. Yang meriwayatkan hadis ini adalah Bukhari, ya kan? Nah, selain daripada Imam Bukhari, ada seorang lagi muhaddis namanya Al-Bazzar. Ini ulama hadis juga ini. Ya. Katanya sedang dalam hadis yang diriwayatkan Al-Bazzar disebutkan hadis yang sama, redaksi yang sama, tetapi ada sedikit perbezaan. Jadi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bazzar disebutkan apa? Kemudian Nabi Muhammad SAW menemui suatu kaum yang terus-menerus memecahkan kepala mereka dengan batu dan tidak membuat mereka lemah. Pecah kepala. Lepas tu elok, pecah kepala lagi. Lepas elok, ambil batu lagi, pecah kepala lagi. Dia pecahkan kepala sendiri. Aku bertanya kepada Jibril dalam riwayat Al-Bazzar ya, dalam riwayat Al-Bazzar. Aku bertanya kepada Jibril. Nah, malaikat itu yang membawa Nabi itu. Aku bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, siapakah mereka itu?" Jibril menjawab, "Mereka adalah orang-orang yang malas mendirikan salat." Ini pada riwayat Al-Bazzar. No, ini yang terkait dengan pelajaran kita sekarang sebenarnya. Kan? Jadi mereka memecahkan kepala sendiri. Kenapa? Rupa-rupanya mereka adalah orang-orang yang malas mendirikan salat. Sedang malas itu termasuk di dalam lalai yang sedang kita bincangkan topiknya ini. Betul kan? Nah. Allah. Walaupun ada juga malas-malas ini banyak. Lalu saja malas-malas saja. Nah, sikit lagi. Kemudian katanya Ahmad ay Imam Ahmad, Abu Daud ay Imam Abu Daud, An-Nasai, Imam Nasai, Ibnu Majah, Imam Ibnu Majah. Ini semua sahibus sunan. Al-Hakim, nah termasuk sahibus sunan. Kalau Imam Ahmad namanya Al-Musnad, Abu Daud namanya Sunan Abi Daud, An-Nasai namanya Sunan An-Nasai, Ibnu Majah namanya Sunan Ibnu Majah, kitabnya ya, dan Al-Hakim namanya Al-Mustadrak. Itu nama-nama kitab itu. Nanti belajar, Pak. Mana tahu kita nanti boleh lama boleh belajar, belajarlah. Kitab-kitab semua ada, Pak. Kalau mau pulang sudah, berarti tidak sempat belajarlah. Nah, belajarlah di mana-mana nanti kan. Gitu. Okey. Jadi sahibus sunan ini meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda. No. Berarti banyak sunan yang meriwayatkan hadis ini. Amalan hamba yang pertama kali dihisab. Nah, mereka meriwayatkan hadis ini. Amalan hamba yang pertama kali dihisab. Dihisab ay dikira. Nah, terserahlah. Itu bahasa, kita menggunakan bahasa macam mana. Ada orang yang menggunakan istilah dihisab, ada orang menggunakan istilah dikira, ada orang menggunakan istilah dihitung. Kan? Rantau dia menggunakan istilah dihitung kan, rantau? Indun, Mbak? Kira juga? Nah, kau makan-makan, lepas makan kau panggil orang, panggil apa? Kira. Kira juga?
Mana tahu hukumnya dihitung. Kan kalau di Indonesia itu dihitung. Hitung Pak. Okey. Katanya amalan hamba yang pertama kali dihisab ai dikira. Ini terkait dengan timbangan amal itu ya. Pada hari kiamat adalah solatnya. Nah, ini hadis sahih ya. Semua para perawi besar itu meriwayatkan hadis ini. Amalan hamba yang pertama kali dihisab pada hari kiamat adalah solatnya. Jika solatnya sempurna, dituliskan baginya sempurna. Akan tetapi, ini yang aku takut ini. Jika solatnya tidak sempurna, nah, jadi ukuran apa sempurna tidak sempurna? Nah, ukuran lalai tidak lalai. Kita langsung berkesimpulannya. Sempurna tidak sempurna itu ukurannya adalah lalai tidak lalai. Itu pertama. Yang kedua ilmu. Ini berdasarkan fakta ya, berdasarkan para ulama. Berdasarkan kesimpulan para ulama. Tentang lalai ini. Solat dan lalai ya. Kita bercakap tentang solat. Kita bercakap tentang lalai. Lalai solat. Lalai. Jadi untuk melepaskan kita daripada lalai, pertama sekali adalah bukan tentang lalai, tentang melepas. Kita bercakap tentang sempurna. Sempurna solat. Kita bercakap tentang itu. Jadi untuk sempurna solat itu kita tidak lalai ya. Tidak lalai, satu. Yang kedua, ilmu. Ilmu terkait rukun, sah, batal dan sebagainya. Ini yang membawa kepada kesempurnaan solat. Nah, ada lagi ahli-ahli kerohanian, para ulama ahli-ahli kerohanian, mereka memasuk yang ketiga, rohaniah ya, rasa dan perasaan yang bersatu dengan Tuhan, itu istilahnya. Jadi Walid takut mau cakap dengan kamu orang, takut kamu orang belum sampai pemikirannya untuk melihat makna rasa dan perasaan yang bersatu dengan Tuhan. Jadi Walid catatkan dua saja. Okey? Rasa dan perasaan yang bersatu. Mizi, rasa dan perasaan Mizi bersatu dengan rasa dan perasaan Yana. Baru dia orang dating di Kuala Ketil. Faham tak contoh itu? Contoh saja Mizi ya, contoh. Tapi kalau rasa dan perasaan Mizi tidak bersatu dengan rasa dan perasaan Yana, nah dia orang tidak akan dating di Kuala Ketil. Minum teh, minum fresh orange segelas, sembang sampai 4 jam. Dia tidak akan berlaku begitu. Kan? Ini Walid cuba menjelaskan, walaupun Walid tidak catat di sana ya. Menjelaskan pada sisi orang-orang kerohanian, makna rasa dan perasaan bersatu dengan Tuhan. Hal itu disebut di dalam kitab kita, Futhul Ghaib. Kita belajar sudah Futhul Ghaib pada dasarnya. Cuma Walid tidak kembangkan menjadi satu isu besar sebelum sampai kepada tahapnya. Ya kan? Okey. Terus kita. Akan tetapi jika solatnya tidak sempurna, lalai dan tidak ada ilmu. Tidak sempurna. Jika terlepas kita daripada lalai, berserta dengan kita ada ilmu tentang solat, nah ini membawa kepada kesempurnaan. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada para malaikat. Nah, jika solat kita tidak sempurna, Allah berkata kepada para malaikatnya. Hadis sahih ini ya. Allah berkata kepada para malaikatnya. Apa? Lihatlah apakah kalian menemui pada hambaku solat sunnah. Sunnah dengan makna sunat di sini ya. Jangan kita salah faham ya. Sunnah dengan makna sunat. Nah, Allah berkata kepada malaikat, solat kita tidak sempurna. Solat wajib kita tidak sempurna. Allah berkata kepada para malaikat, lihatlah pada solat sunatnya. Adakah pada dia solat sunat? Seolah-olahnya begitu. Okey. Lihatlah apakah kalian menemui pada hambaku itu solat sunat.
Sempurnakanlah dengannya solat-solat wajibnya. Sempurnakanlah dengannya ai solat sunat. Ya. Sempurnakanlah dengannya ai solat sunat itu akan solat-solat wajibnya. Nah, di sanalah kenapa dan mengapa para fuqaha menggunakan istilah solat sunat itu menyempurnakan yang wajib. Ini yang Wahabi marah ini, tahukah? Wahabi bilang fuqaha ini mereka-reka saja. Nah, itulah berdasarkan kepada hadis itulah. Solat sunat kita itu membantu kita untuk menyempurnakan solat wajib kita yang tidak sempurna. Itu. Jelas ya? Demikian pula zakat. Kemudian seluruh amalan dihisap seperti itu. Sama saja. Kemudian zakat dan kemudian amalan-amalan yang lain dihisap seperti itu. Maksudnya apa? Maksudnya setiap yang wajib itu ada kebaikan-kebaikan lain yang sunat yang menampungnya. Jika ada. Nah, jika tidak ada, maka yang wajib itu tidak sempurna. Kemudian kebaikan-kebaikan lain tidak ada untuk menampung yang wajib itu, maka kekallah kita dengan tidak sempurna. Faham tak? Nah, isu kita adalah solat. Jadi dengan sendirinya memahamkan kepada kita solat sunat itu kita perlu buat. Faham kami sih? Nah, tidak boleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari terus, tidak boleh. Bukan saja soal adab, ya, tapi jauh lebih penting. Nah, inilah isunya. Ya, mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita. Dan kita akan sambung lagi. Mereka juga kecuali Ibnu Majah, ini riwayat lagi maqal wallahu a'lam. Allahu akbar. Ada soalan kah? Ya dah. Nah, siapa yang belum hantar lagi itu tugasan? Boleh kasih seminggu kan? Sampai sudah ke seminggu? Oh, belum lagi. Okey. Cepat bah, Walid mau kasih tugasan kedua. Ini melengkapkan fasa pertama, fasa dasar. Nah, selesai dasar, baru kita mulakan tugasan fasa kedua, fasa daras. Nah, selesai daras, kajian kitab itu kita boleh laju saja. Nah, Walid prepare sudah 6 ke 7 kitab yang kita akan segera. Nah, segera kita baca. Sebulan khatam 5 kitab, sebulan khatam 5 kitab, sebulan khatam 5 kitab. Boleh kah, Jul? Nah, kalau kau pandai dengar, kau faham saja tidak masalah. Yang masalahnya itu tidak faham. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.